Доҕоттор, эһиги бүгүн простой обзорга кэллигит уонна бүгүҥҥү киинэбит ырытыыта буолар. Ирдэбил быһыытынан оҕо туспа утуйар хостоох буолуохтаах. Барыта баар курдук. Устуул, устуул, ыскаап баар. Орону эргэ курдук. Ээ, орон үсү үсү, иннибин бэйэм ылбытым. Миэхэ да якын ап кырсык. Арба туох үлэлээххиний? Электрикпин. Оҕоҕун өйөө. Киниэхэ хайдах курдук ыараханын эн бэйэҥ билэҕин. Кытаат. Ксенофонтов! Кытаатым. Адда, папаша! Киинэ сюжетын кэпсии буоллахпына Тимиргэ ийэтэ өлбүт, ону служба пики кэлэн ылан оҕону дэриэбинэҕэ тиийбит, аҕатыгар аҕатын да билбэт, дэриэбинэни билбэт, кими да билбэт эбит. Ону аатар аҕата аргыһыт эбит. Аҕата эмиэ оҕотугар внимание олохулдаппат, ону чисто оҕо бэйэтэ сылдьар сам по себе. Оскуолатыгар эмиэ дьыалата табыллыбат, то кини тыыталлар оҕолор, то кини бэйэтэ сөбүлээбэт, сөбүлүүр ону наар оскуолата табыллыбат. Онтон уже бэйэтэ оҕолортон сылайан, бэйэтэ тыаҕа куотар, онно массыынаҕа олороругар туох көстөр, онно кэпсэтэн саҕалыыллар, онтон дьэ уже бэйэлэрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ сылдьаллар, бэйэлэрин өйдөһө-өйдөһө Сүрүн оруолу оонньоото Георгий Бессонов, кини уһуллубут киинэлэрэ наһаа элбэх. Ону таһынан кини Саха театрыгар кыттар. Уһуллубут киинэлэри этэр буоллахха, бу сылга тахсыбыт Чума, Бүгүн былыр иккис, Айта, Ыт уонна да атыттар. Уонна өссө биир сүрүн оруолу оонньоото Альгиз Данилов, кини Маҕараста сылдьар. Горнай улууһа уһуллубут киинэлэриттэн билигин Тимир эрэ баар. Оттон в будущем киинэ өттүгэ барар буоллаҕына өссө да киинэгэ көрүөхпүт. Собутыльник оруолу оонньоото Роман Дорофеев, Кини билигин саха олоҥхотугар уонна саха театрыгар оонньуур. Онтон киинэлэр этэр буоллахха, уһуллубут киинэлэр олус да элбэх. Дьулуур, Зина Леха бастакы чааһа, Тиэтэйбит, Гектор Байанайдаах сир. Уонна кини өссө режиссер быһыытынан Зина Леха иккис чаастара, Таптал, Эрчим уонна Ким уонна Кэскил иккис чааһа. Директор учуутал оруолу оонньоото Альберт Ноговицын. Уонна саамай элбэх оруолу оонньоото бу киинэҕэ именно Альберт Ноговицын буолар, потому что то директор, то учуутал, то ким эрэ, то ким эрэ диэн курдук. Уонна кини суорат тойский бөлөххө баар, уонна бэйэтэ хаста проектыгар кытта сылдьар. Уһуллубут киинэн этэ булахпытынан гин две части, Мои белые ночи уонна Тиэтэйбит. Инспектор оруолу оонньоото Жанна Ксенофонтова, кини билигин Саха театрыгар оонньуур уонна уһуллубут киинэлэрэ Дьулуур, Август уонна Таптал. Абааһы оруолу оонньоото Владислав Никаноров, кини билигин Маҕараска олорор уонна үлэлии-хамныы сылдьар. Уһуллубут киинэлэр этэр буоллахпытына убаһа этэ бастакы чааһа уонна Карина. Бу киинэ режиссера буолла Айдыын Аты. Режиссер бэйэтэ Горнай улуустан село Маҕарас. Кини онно үлэлээбитэ, бэйэтин блогерскай дьыалатын 2019 сылга саҕалаабыта. Бастакы видеота Дьулустан Ноговицын Кубок чемпиона. Бастакы күүскэ биллибит киинэ буолар убаһа этэ. Билигин убаһата иккис чааһа бар, уонна билигин үһүс чааһын уһула сылдьар. Уонна баҕар үһүс чааһыгар Степан Порядин диэн ыччат кыттыыга продюсер, э, да, как өссө бу сылга 25 января Тимир тахсыыта. И, кстати, бу кинини кэпсии олоробут. Билигин Таас Боотур монтажа буола турар, а так Таас Боотур уонна убаһа этэ үһүс чааһа саас 2005 сылга тахсыаҕа. Билигин кини бэйэтин YouTube каналыгар блог таһаарар, бэйэтэ подкаст оҥорор уонна до этого сахалыы обзор уһулар этэ. Но у нас лучше. И нет. А так ссылка на канал будет в описании. Сама светокоррекция фильма наһаа подходящий, потому что кинини көрө турдаххына ровно уже барыта гармонично барар. Потом размер кадра түтүскэ, онтун уже улахан половина фильма ааһан баран уже нормальный широкий кадр буолар. Онтон постер фильма этэр буоллахха там все физические роли уонна сүрүн оруоллар туох бар геройдар бары бааллар. Уонна ортотугар тимир бэйэтэ турар. Кассовый сбор фильма Кинопоиск этэринэн 130 78 доллар, а в рублях буолан 12 миллион 565 тыһыынча рублей. Арыыччы да, но маннык син улахан проекка нормальный.